Atur nguningayang titiang majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Rah Ida Hyang Betari Durga jatsma dados punika tuludnya. Miwah dadi sekar. Taler rah Ida Hyang Betari Durga jatsma dados punika bunga mitir sakémaon. Mitire punika kajantenannyané kriting, ring pinggirane mawarna punika ireng. Susu dados pisang sabong. Susun Ida Hyang Betari raris jatsma dados biu gedang saba. Galih kadadi tebung. Kawéntenan galih Ida Hyang Betari Durga raris jatsma dados tebu sala. Nika serang. Inggih, Ratu Ida Dane pamiarsa sinareng sami. Niki mulan gumanti dasar ring indik plutuk mayadnya kawenangan punika bacakane makasami dados anggen sarana upakara rikalaning ngamargiang upakara yadnya, pitra yadnya. Tan dados sarana Sakémaon bacakane makasami sane atur nguningayang titiang wau. Nénten pisan punika dados anggen sarana kawidi inggihan madewa yadnya. Risampuné layon Ida Hyang Durga sami nyurwadi dados entik-entikan iriki ring jagaté. Pramangkin raris Ida nyelentara malih. Saha Ida Betari Uma nampekin Ida Sahadéwa tur maning mawecana sada manis nyujur pisan pawecanan Idané. Nah, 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 cening. Cening Sahadéwa anaké buka déwa. Suksema, suksema anaké buka ibu. Mapan tuah i déwa prasida nglukat sahananing mala bapa petakan ibuné. Nah, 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 cening Sahadéwa anaké buka cening. Ané jani pang prasida i déwa mireng. Pinaka upah jani ibu bakal ngicén i déwa. Nah, ngawit uli jani, suud i déwa maparab Sahadéwa. Nah, ngawit uling jani ibu mapaica aran parab i déwané maparab Sudamala. Nah, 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 nah. Mapan suba i déwa maparab ané jani Sudamala, tur maning patut i déwa ngelah tugas. I déwa uli jani tugas i déwané nglukat tur maning nglebur sahananing mala bapa petaka ané ada dini di jagaté. Sang Sudamala.